Hola a todos, espero que se encuentren súper bien. Les doy la bienvenida a mi canal y a un nuevo video. Como vieron en el título, el día de hoy voy a estar reuniendo todos los Roast Yourself Challenge que son como más famosos hasta el momento, y voy a estar haciendo una sola canción. Es un proceso muy largo porque son muchísimos los que hay, entonces les voy a mostrar casi todo el procedimiento que voy a hacer en el momento de la edición y todo eso. Antes de seguir, le quiero mandar un saludo a 3 personas que me pidieron que los saludara en el próximo video. El primer saludo va para FanRax, el segundo saludo es para Brisa Díaz, tercero para Andrés Henao y tenemos otro para Erika Leiva. Un saludito a todos ustedes y espero que les guste este video, así que prosigamos. Voy a abrir mi editor de preferencia, yo uso Filmora. Voy a buscar los videos del Roast Yourself. 35 Roast Yourself que tengo descargados, que son como más famosos porque faltan más todavía. Bueno, voy a recortar el video y voy a poner las partes que me gustan, así, etcétera. Y ahora les muestro el resultado. A continuación voy a pasar el de Paulette. Bueno, como pueden ver, la verdad es algo un poco complicado porque toca reunir todas las canciones y que todas combinen, pero pues ahí vamos. Muy sobra, exagerada. Ya por fin tenemos el resultado. A continuación se los voy a dejar. Si ustedes quieren lo pueden descargar. Recortan toda la parte en la que hablé y lo descargan. Espero que les haya gustado muchísimo este video. No olviden suscribirse a este canal, darle like a este video, compartirlo, etc. Ahora sí los voy a dejar con toda la canción completa. Bye. ¿Aló? Sí, sabes que ya llevo un rato. Llegué yo. ¿Aló? ¿Con quién hablo? Con la divasa. Número 1. Antipática, reída. Yo en mis videos. Tú le das todo a la vida. Oye, Kika, la gente anda diciendo cosas. Tú tranquilo, que ya me las sé todas. Antipática, creída, no lo sufras que no es tu vida. Yo soy Kika Nieto, no Dios. No soy perra, ni soy gata. Soy divasa y eso te mata. Presumida, tú le das duro a la vida. Ajá, alguien que le dé comida. Antipática, creída, no lo sufras que no es tu vida. Labios operados, pónganos ni hablar. Muy sobreactuada, ya para, no tienes gracia. La única diva soy yo. La que manda aquí soy yo. No me importa si criticas. Si no te gusta no me sigas. Que con flecos sin flecos siempre voy a ser fea. Y ya no me soportan porque soy muy fresa. No lo sufras que no es tu vida. Eres flaca y presumida. Tú le das duro a la vida. La que a todos conquista. Soy Yarisa. Que solo soy famosa por ser hermana de mí. Leyendo estos comentarios yo me deprimí. Hola, mi nombre es Jocelyn Hoffman, princesa rubia mamona. Amara, qué linda. Amara, qué linda. Amara, qué linda. Son solo puras mentiras. Amara, qué linda. Amara, Hola. qué linda. Sí, me llamo
Que tengo pelo de escoba, que soy emo con poca gloria y que en realidad me odian porque soy niñita boba. Hola, yo soy Kaeli, o Kaelike, o Kaelike. Ay, no sé, estoy confundida. Qué feo ese joto, mira ese gay, qué feo, qué cara de mari. Ya vienes a criticarme. Tienes cara de gay, que inmaduro este güey. Eso dicen de mí. Enseño piel para generar plays. Que mi canal es una gran ridiculez. Mejor no me suscribo, yo me largo de una vez. No más videos con tu hermana, jamás te daré ni un like. Empezamos fatal, ¿qué tal si me presento? Soy muy superficial, me dicen mal ejemplo. Que tornillo me falta, que a mí nadie me aguanta. Mi modo es ser lesbiana, que tengo la nariz más cara, porque te la pasas encuerada. Esa peluca ni te cuadra. Ya no sabes qué hacer, cambiarán. Siempre despertar a muchas envidiosas. Para mí, no es seguro que mi vida nunca cambiará. ¿Quién está criticando? A ti te da rabia que yo esté triunfando. A ti te da envidia que me estén pagando. Esta es la cejona de YouTube, que soy fea pero tengo actitud. Desde que saliste en la revista tú, dime cómo hiciste con tan poquitos subs. Famoso a mí me llaman y arman todo un drama. Sigan comentando mientras yo sigo en la cama. Quieren que les diga y todo lo investiga. Si soy gay o no, mejor los dejo con la intriga. Hey, Marina Gers, la que enseña para visitas tener, sin contenido bueno que ofrecer. Una modelo pero de pies. Te hablo a ti, que vienes a criticar. Te hablo a ti, porque de mí hablas mal. Vienes por acá, crees que me haces mal. Que me estás likeando, menos mal este video no estás mirando. Dicen que Javier Ramírez no es original. Que tornillo me falta, que a mí nadie me aguanta. Mi modo es ser lesbiana. Roast yourself challenge, man. Soy Aida Domenech, mundialmente conocida. Por no curar de nada, vivo de ser dulceida. Dulce weekend, dulce todo, hasta hice dulce boda. Me casé con una tía porque es lo que está de moda. Que tengo ojos de chinita, parezco una loquita. Si mi vuelo se aturde es porque estoy chiquita. No hablo gritando, solo tengo voz fuerte. No importa si mi mano cabe en toda mi frente. En una de tus filtros me rompe los oídos. Ya deja de decirlo, mejor me desuscribo. Metes a tus primas y ya me tienen harta. Si supieras que de gracia ella no tiene nada. Antipática, reída, no lo sufras que no es tu vida. Tengo la youtuber presumida, pues no tengo más que hacer en todo. Dicen que mis perros parecen trapeadores, que soy la peor mujer que hay en los alrededores, que me maquillo mucho y que no sea. ¿Qué? Que lo uno, que lo otro, ¿qué pasó? ¿Qué? ¿Dónde España? Que lo único que hago es estar pendiente a mí. Que los videos no me importan porque dices que me crecí. Que la plata me cambió y me creo un MC. Que me copió el hablado de ese tal cual es. Simple y sin chiste soy, y mis videos son de lo peor. Eso se nota en todas mis acciones. Seguro por eso no tengo suscriptores. Apenas soy niña y tengo un trabajo. Quieren ser como que Dicen que les estresa tu voz chillona, que en tu cabeza ya no hay neuronas, que te quitaste el pelo para parecerte a Madonna y que la mitad de tu cuerpo es de silicona. En este caso yo soy la reina. Entonces, ¿qué?